Lumayan tuh. Weh, bojuk. Boleh juga tuh guys, lumayan. Dia 5 jari. Bisa ngangkat telepon nih. Iya. Dia sendiri berdua. Sama Kong Parta. Oh iya. Segitu kan sedang tuh gong. Wih bener. Orang meriah deket. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera buat kita semua. Hari ini saya ngapa di depan KBN. Saya ada di gudang guys. Batu bara saya. Batu bara. Tadi ya. Nah, akan coba peruntungan dan Bang Ucok ya. Langsung. Entah dengan tas ya dah masih ada berantah kita guys. Sama-sama gula kering enggak kita bisa lewat. Negara antah berantah ini, Kong. Lihat burung kuntul banyak banget, guys. Allahu Akbar ngeliat nih. Baru ngeliat sebanyak ini koloni. Hah? Yes. Sama Kong Budi dia udah setrek loh guys. Ampun dia. Lihat tuh. Wih lumayan tuh. Weh, bojuk. Boleh juga tuh guys, lumayan. Iya. 5 jari. Iya. Dia sendiri berdua. Kong Parta. Oh iya. Segitu kan sedang tuh bang. Wih bener. Orang meriah deket.
Iya dimakan. Oh, gimana Pak? Sana kalau itu. Makanya masih buat main. Ya lunduk, bawah lunduk, bawah terus. No rumah utama berarti nongkrong. Sana rumah utama ya. No pojok itu. Iya. Masih cok. Baran Itu di akar bakau ikan di situ semua. Gua berapa kali nyangkut di bawah? Iya, akar bakau itu ikan. Gua lagi anak-anak pagi tadi. Situ gua. Begitu lagi gua meleng lagi, gigit lagi. Nah, lo. Ayo. Yang gede. Cuma berdua. Saya sama Kong Budi berdua yang mancing itu. Apaan ini coba? Kena nggak? Oh kan guys. Ini kan buah lari-lari. Sudah kayaknya kan. Sudah kalau nggak udang. Wah, tuh lihat tuh. Tuh buah lari nih. Tuh nih. Udang kayaknya yang makan. Weh, ya, lagi ya, hati. Lu punya siapa juga nonton? Yang no juga nih, yang, oh gede lagi no sana no. Ya, gede lagi sebelah sana. Itu dia tembus lagi. Ini. Combo guys. Nah, hilang satu kombonya.
Gua nyangkut. Aduh, gua nyangkut.